Merhaba arkadaşlar. Bugün de iPad mini 4 şarj entegre değişimini sizlere sağlayacağız. Gördüğünüz gibi iPad mini 4'ümüz şarj sorunu var ve entegresinde problem var. Bunu şimdi onarımını yapacağız sizlerle beraber. Göreceksiniz entegre değişimi nasıl olduğunu. iPad mini ekran sökmesi nasıl olduğunu ve diğer parçalarımızı tek tek göstereceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Tabletimiz şarj alınır. Bunun sorunu gidereceğiz şimdi sizlere. Evet arkadaşlar, iPad mini 4 ile ilgili batarya değişimi olsun, anakart onarımı olsun, şarj soket değişimi olsun, kamera değişimi olsun ve bunun gibi benzer bütün işlemleri en hızlı şekilde onarılıp sizlere teslim ediyoruz. Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet vermekteyiz. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. Yerimiz İstanbul Kadıköy'de ve kendiniz gelmek isterseniz metro, metrobüs, Marmara kullanarak Söğütlü Çeşme durağına indikten sonra Hasanpaşa İş Bankası'nın hemen yanındayız. Evet, şu anda tabletimizin ön ekranını sökerek işlemlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Soru ve önerileriniz varsa bize iletebilirsiniz. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Tekrardan iyi günler diliyorum.